Look left, look right, and I come with a hook right. Hook right, hook right. This what the angles look like. Arkadaşlar merhabalar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi biz bu kanalda bilgisayar topluyoruz normalde. Aynı zamanda oyuncu ekipmanları incelemesi yapıyoruz. Genellikle de en çok incelemesini yaptığımız ürünlerden bir tanesi klavye. Bildiğiniz gibi son dönemde de bayağı bir klavye inceledik. Ama bu bizim kanalımızda bir ilk olacak. Çünkü Çin'den aldığımız parçalarla klavye toplayacağız. Araştırdığım kadarıyla bu işin Türkiye'de gerçekten büyük bir potansiyel kitlesi var arkadaşlar. Custom klavye toplamak gerçekten pahalı bir hobi. Ama gerçekten dünya genelinde insanlar kendini bu zevkten mahrum bırakmıyor ve bunların satışının bayağı bir olduğunu gördüm. Ve biz neden yapmıyoruz dedim. Türkiye'de de birçok kanal bu klavyenin incelemesini vesairesini yapmış. Hatta Ekin Kollama abimiz bile bu klavyenin aynısından incelemiş. Fakat şöyle bir durum var. Türkiye'de ve dünya genelinde baktığım zaman %90 çoğunluk bu klavyenin beyazını incelemiş. Fakat tuş kombinasyonu kısmına geldiği zaman beyazın üstüne ne bileyim garip garip renkler, kırmızılar, siyahlar, maviler, beyaz bir klavyeye yakışmayacak tonda tuşlar aldığını gördüm. Ben ise bu videomda şöyle yaptım. Gamakay'ın LK67 klavyesini aldım arkadaşlar. Bu klavye Bluetooth'lu olabiliyor, kablosuz olabiliyor, kablolu kullanabiliyor. Birçok seçeneği var. Bu klavye hot swap bir klavye arkadaşlar. Yani custom desteği var. Aynı zamanda switch olarak Gateron'un siyah switchlerini tercih ettim ki biraz daha sessiz olsun. Ve bu klavyeyi inceleyen videolara göre bizi bir tık daha öne çıkartsın diye Gateron'un siyah switch'ini tercih ettim. Şimdi gelelim işin sürpriz kısmına arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz kutunun içerisinde 140 adet tuş başlığı var arkadaşlar. Yani switchlerin üstüne takılan tuş başlığı. Öncelikle şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, beyaz ve sarıdan oluşan tuş başlığı aldım. Gerçekten bu custom klavye işi beni sardı diyebilirim. Öncelikle şöyle bir kağıt üzerine not aldım. Çünkü bu klavyeyi alalı bayağı oldu arkadaşlar. Ve fiyatlarını kaçtan aldım inanın hatırlamıyorum. Şimdi siparişe girip bakmayacağım. Ben videonun çekildiği an itibariyle düşünüyorum. Şimdi klavye arkadaşlar normalde 872 TL. Ben videoyu çektiğim an itibariyle tabi dolar yerinde durursa kargosu 55,5 liraya geliyor. Toplamda 927 TL arkadaşlar. Bu klavye yapıyor. Ama şöyle bir durum var. Ben aşağı açıklamalar kısmına bir indirim kodu bırakacağım. Onu girdiğiniz zaman 857 TL'ye bu düşecek arkadaşlar. Şimdi Gateron'un 70'li Black Switch'i var arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Normalde internetten birçok aldığımız ortalama 400, 500, 600 TL bandındaki klavyelerde genelde Gateron marka switch kullanılıyor. Tabii ki hot swap değil. Çünkü hot swap olsa onları söksek klavyeden daha pahalı hale geliyor. Bu Gateron'un Black Switch hot swap modeller arkadaşlar. İçerisinde 70 adet var. Böyle bir torba içerisinde gelmiş. Herhangi bir sıkıntısı yok gibi görünüyor. 618 TL'ye geliyor arkadaşlar. Ben videoyu çektiğim an itibariyle. Bunda şöyle bir güzellik var. Bunda kargo ücretsiz arkadaşlar. Çünkü küçük bir parça gördüğünüz gibi. Ben aşağı gene bunun için bir indirim kodu bırakıyor olacağım. Onu girdiğinizde 520 TL'ye de bu geliyor. Ve arkadaşlar dediğim gibi Türkiye'de bu klavyenin videosunu çeken çok arkadaş var. Hatta dünya genelinde bulduğumuz zaman gerçekten çok arkadaş var. Ama dediğim gibi tuşları saçma sapan renklerde. Ekin Kollama kanalına da klavyeyle alakası olmayan bir renk göndermişler. Hatta Ekin Kollama şey diyor videonun içerisinde. Ya orada beyaz tuşlu falan bir şey vardı diyor. Büyük olasılıkla bunlardan bahsediyor. Biz de arkadaşlar bu tuşlarla çekmenin güzelliğini şimdi size birazdan göstereceğiz. 140 adet tuş var arkadaşlar. Bunun içerisine 2 katlı. Bunu birazdan göstereceğim. Yani üst katta bir tuş takımım var. Hemen bir alt katında da tuş takımım var. Normalde bu tuş başlıkları 394 TL'ye geliyor. 40 TL kargo ücreti var Türkiye arkadaşlar. Toplamda 433 lira yapıyor. Ama benim verdiğim indirim kodunu girdiğiniz zaman 405 TL'ye geliyor. Yani ortalama kargo ücretini bizden ödemiş gibi. Onun için aşağı açıklamalar kısmına arkadaşlar indirim kodlarını bırakacağım. İndirim kodlarını girmeden eğer alacaksanız satın almayın. Şimdi isterseniz şunu bir kenara bırakalım arkadaşlar. Gateron switchlerimiz de burada. Bunu da bir kenara bırakalım. Şimdi arkadaşlar gelelim klavyeye. Ben bunu daha önce tabii ki geldiğinde açtım arkadaşlar. Şimdi isterseniz lafı fazla uzatmayalım. Şöyle bir çıkartalım arkadaşlar. Bizim çocuklar üzerine böyle şey dökmüşler. Birkaç bir şey dökmüşler. Kutuyu açtığımda şöyle bir poşetle daha doğrusu bize geliyor. Şunu çıkarttım, şöyle kenara koyacağım arkadaşlar. Şuradan 2 tane koruma şeyi çıktı. Bunu da çıkartacağım. Evet, şöyle bir tane Gamakay yazılı gördüğünüz gibi kullanım kılavuzuna benzer bir şey çıktı. Ve içerisinden şu çıkıyor arkadaşlar. Şunu atalım kenara. Şimdi şöyle içindekileri çıkartıyorum. Bunu da atalım.
Bakın gençler, içerisinden bir tane alıcı çıktı. USB alıcısı. Böyle bir tane tuş sökme aparatı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle tuşları böyle bu şekilde sökebileceğiniz bir tuş aparatı var. Ve içerisinde bir adet hasır Type-C bir kablo çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Type-C. Bu kabloyu şöyle bir hızlıca açmak istiyorum. Evet, ortalama gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uzunlukta bir kablo çıktı içerisinden. Hasır ve Type-C. Ben bununla telefonumu da şarj ederim. Evet arkadaşlar, geldik klavyemize. Şimdi klavyemizi öncelikle şöyle size bir yakından göstermek istiyorum. Ben bunu normalde geldiğinde kutusunu şöyle bir açtım. Şuradaki beyazı görünce ürünü beyaz aldım zannettim. Siyah almışım arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, alt kısmının beyaz olması, arka tarafının siyah olması çok bir şey ifade etmiyor. Buraya beyaz tuşları taktığımda gerçekten çok güzel olacağından kesinlikle ama kesinlikle eminim. Videonun başında da o kadar attık tuttuk atarlandık falan ama güzel olacak. Şimdi bu klavyede neler var arkadaşlar? Öncelikle şurada yan kısımları var arkadaşlar. Yan kısımlarında ve şu arka kısımlarında RGB geçiren bir bölüm var. Şurada bir tane buton var arkadaşlar. Bu buton da Bluetooth, USB ve wireless arkadaşlar. Wireless olarak geçiyor. Bunun wireless aparatını taktığınızda ve şunu sol konuma getirdiğinizde wireless olarak çalışıyor. Şuradan da cihazı şarj edebiliyorsunuz. Kendi içerisinde bataryası var. Ve en güzel noktalardan bir tanesi arkadaşlar, burada bir tane ses açma kapama tekerleğinin olması. Gerçekten bu çok çok güzel olmuş. Alt kısmına baktığımız zaman herhangi bir yükseltme bacağı yok. Burada plastikler var arkadaşlar. Aynı zamanda dört köşesinde plastik mevcut. Ürünün genel malzeme kalitesi gerçekten çok iyi. Şimdi lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Özellikleri bu şekilde. Burada işte ses açma kapama tekerleği. Buradan işte bağlantılarını falan seçebildiğiniz bir nokta. Switchlerim burada. Şimdi isterseniz hemen şöyle bir switchlerimizi hızlıca dizelim arkadaşlar. Tuşlarımız gerçekten bana geldiğinde düzenli bir şekildeydi. Ama oraya at, buraya at vesaire derken böyle karman çorman bir hale geldi bu. Şimdi isterseniz hemen şunları bir dizmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi bütün black switchleri taktım ve şöyle göstereyim, elimde 3 tane fazladan switch'im kaldı. Bunlar da yedek switch arkadaşlar. Bunları bir kenara ayıracağım. Eğer switchlerimde bir problem çıkarsa bu yedek switchleri kullanacağım. Şimdi cihazı bilgisayarıma bağlayıp hangi switch hangi keycap'e geliyorsa arkadaşlar o keycap'ları buraya bağlayacağım ve klavyemizin son halini göreceğiz. Bir oyun testi, ses testi yapmayı unutmayacağım. Hadi bilgisayara geçip şu canavarı bir adam edelim. Taking the view when it look right, and oh, it's the good life. Whipping the sauce when I cook like. Look left, look right, yeah, come with a hook right, hook right, hook right, hook right. Make all the man them look twice. I'm way up, stood high. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda klavyenin tuşlarını takmayı başardım. Şöyle bir görüntü oluştu. Bal peteğim, bal köpüğüm benim yeni klavyem arkadaşlar. Klavyenin çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Sarı ve beyaz temalı oldu. Şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Tuşları çok araştırmadan aldığım için tamamen hani böyle dedim beyaz renk olsun. Tuşları lazer kesim değil. Bu yüzden arkadaşlar alt kısımlarda karanlıkta hangi harfin nerede olduğunu bilemiyorsunuz. Maalesef klavyeyi ezbere bilmiyorsanız bu sizin için belki bir sıkıntı olabilir. Ama zaten custom klavye işine girdiyseniz zaten 10 parmak falan yazıyorsunuzdur. Zaten Amerikan tuş dizilimine sahip klavyeye hakimsinizdir. Bunun için çok bir problem olmayacaktır. Sarı ve beyaz gerçekten çok çok yakıştı. Switchleri takarken biraz zorlandım. Alt kısımda böyle metal kısımlar var. Oralar biraz bükülüyordu. Oraları düzlemek zorunda kaldım. Hepsini tek tek kontrol ettim. Bu video bana biraz zaman açısından pahalıya patladı diyebilirim. Uzun zaman sürdü bu switchleri tek tek yerleştirmek, tuşları tek tek yerleştirmek. Beni gerçekten çok çok uğraştırdı. Şu anda sırtım ağrıyor. Bir an önce klavyeyi deneyip defolup gitmek istiyorum. Klavyenin şu kısmında böyle bir ses açma kapama barı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Yalnız bu tuşa bastığımda böyle mutelemesi lazım arkadaşlar. Muteleme işini maalesef yapmıyor. Sadece gördüğünüz gibi ses açıp kapatmaya yarıyor. Aynı zamanda bir tane şerit halka var. Bu şerit halkaya da bu ışıklardan koysalardı gerçekten çok çok güzel olurdu. Bayağı bir ışık modu var arkadaşlar. İsterseniz bir ışıklarına bakalım. Bir sesine bakalım arkadaşlar. Ondan sonra bir Valorant oynayıp bir klavyemizi
biz deneyelim. Evet arkadaşlar, maalesef gördüğünüz gibi lazer kesim olmadığı için tuşlar görünmüyor. Burada funç tuşu var arkadaşlar. Ve ışıkları şuradan değiştirebiliyorsunuz. Şurada bir ses açma kapama butonu var. Bunu kullanabiliyorsunuz ama bunun ışıklı olmaması gerçekten kötü olmuş. Şöyle bir bastım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi şuralarda bir kırmızılar yandı. Yani şuradaki WASD tuşu aynı zamanda yön tuşları kırmızı oldu. Bir daha bastığım zaman böyle bir normal bildiğiniz bir RGB. Şu anda sabit arkadaşlar. Yer değişikliği yapmıyor. Bir daha basıyorum. Bu nefes alma modu arkadaşlar. Farklı farklı renkler geçiş yapıyor. Bir daha bastığımda bu da arkadaşlar renkler yavaş yavaş geçiyor. Bir rainbow efekti söz konusu. Evet, bir daha bastığımda klasik RGB'lerin geçişini görüyorsunuz. Sağdan sola doğru geçiyor arkadaşlar. Bir daha basıyorum. Evet, şu an tuşlara hangisine basarsam böyle bir dalgalanma efekti mevcut. Bir daha basıyorum. Şimdi de bastığım satır arkadaşlar geçiş yapıyor ve gayet güzel akıcı bir şekilde animasyonları var. Şimdi böyle değişik, bu göz yoran bir efekt. Bir daha basıyorum. Bu bildiğiniz snake efekti arkadaşlar. Tuşların içerisinde ışıklar dolaşıyor. Evet, şimdi hangi tuşa basarsam gördüğünüz gibi o tuş yanıyor arkadaşlar ve hızlı bir şekilde sönüyor. Bu gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bu efekt son günlerde incelediğim birçok klavyede beni karşılıyor. Genelde böyle kenardan geliyor, ortada dolaşıyor ve geri tekrar dağılıyor. Evet, bir daha bastığımda bir değişik bir dalga modu var. Bak, bu efekti gerçekten beğendim. Her tuş farklı farklı renklerde yanıyor. Evet, şu anda da ortadan sağa sola doğru bir geçiş efekti var. Evet, şimdi siz oradan nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama buradan böyle bir saat yönünün tersinde bir dolaşım söz konusu. Bir yuvarlak çiziyor efektler. Bu efekti canlı görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle tuşların altı sanki alev almış da böyle yavaş yavaş çıtır çıtır yanıyor gibi bir efekt var. Evet, az önceki efekt başa döndü. Evet arkadaşlar, şimdi en çok merak ettiğiniz noktalardan bir tanesi Black Savage'in sesi nasıl çıkıyor, onu size bir dinletmek istiyorum. Evet arkadaşlar, klavyemizin sesi ve renkleri, ışıkları bu şekildeydi. İsterseniz şimdi Valorant açıp arkadaşlar bir Valorant'ta oyunda bakalım performansı, kablosuz da özellikle nasılmış. Bu arada bu şarjlı bir klavye arkadaşlar. İsterseniz kablolu da kullanabiliyorsunuz. İsterseniz Bluetooth'la bağlayıp cep telefonunuzla ya da Android TV Box'ınıza falan bağlayıp çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunlar zaten yarım klavye diye geçiyor. Ben ne yaptım arkadaşlar? Şuradaki fonksiyon tuşlarını, şuradaki yön tuşlarını ve WASD tuşunu renklendirdim. Gerisini beyaz yaptım. Bir de ESC tuşumu sarı yaptım. Güzel bir görüntü oluştu. Siyah kasa üzerine kesinlikle ama kesinlikle beyaz tuşlar ve sarı tuşlar gitti. Beyaz tuşlar içerisinde süt resimleri falan var. Sarı tuşlarda da bal rengini temsil ediyor. Milk ve Honey arkadaşlar. Bal ve sütten oluşan güzel bir karışım. Yiyesim geldi vallahi, böyle KitKat gibi. Neyse, isterseniz hadi Valorant testine geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kablosuz olarak başladık. Bakalım. Kablosuz olarak bağladım. Yani kablosuzdan kastım normal dongle'la bağladım. Bluetooth olarak değil, çünkü masa üstüne bağlıyorum. Şu anda Valorant'a girdim. Tepkiler gerçekten çok güzel. Yani bastığım anda algılaması falan gerçekten beni hayran bıraktı diyebilirim. Oyuna başladık. Evet, orada bir adam var. Oo, ilk adamı aldık arkadaşlar. Kafadan vurduk. Çok iyi. Jet'le oynuyorum bu arada. Şuradan bir şöyle şurada durayım. Arkaya dolandırmayın adamları. Oo, Raze'in bombası geldi. Bakalım. Şuradakini öldürdünüz mü? Oo. İkinci adamı kafadan aldık arkadaşlar. Şurada şey vardı. Bakalım. Evet, oradan sıktığına göre hala orada bir yerde ok geldi. Konum keşfedildi. Sova. Oo, çok pis deş attık Raze'e. Raze, tepeden atlayacak mısın? Üçüncü adamı vurduk. Raze kaldı. Raze yukarıdaydı.
Spike nereye düştü? Oo çok iyi arkadaşlar. Vereceğimiz maçı aldık. Klavyenin etkisi midir nedir bilmiyorum ama baya sağlam oynadık diyebilirim. Paramızla bir şeyler alalım. Bir vandal çekelim. Bir de zırh çekelim. Büyülere gerek var mı? Aslında bir de büyü kurtardı bizi. Bir de duman alalım arkadaşlar. Şimdi gidelim. Gelin. Yardım edin. Buraya yardım edin arkadaşlar. Bakalım. Gene aynı taktikle oynayacağız. Bakalım ne yapabileceğiz. Klavyemiz iyi. Mouse'umuz iyi. Gerçekten güzel oynadık diyebilirim. Bakalım. Oo işte orada. Hadi bebeğim göster kendini. Oo. O beni bayağı bir yaraladı ama ben de onu bayağı bir yaraladım arkadaşlar. Şuradan gidelim. Şuradan geçemezler. Oo yalnız var ya soğan nokuna ölüyorduk. Son dakika kurtardık. Şuraya çıkacağım. Arkadan gelen olur mu acaba? Canım çok az. Sage niye can atmıyor bize? Arkadan gelen yok. Şuradan var mı? Şuradan da yok. Oo çok iyi. Gene aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun testinden, ses testinden başarıyla çıktı. Tek dezavantajı dediğim gibi lazer kesim olmadığı için alttaki ışıklar tam olarak görünmüyor. Ama renklerini falan genel anlamda beğendim. Ha bu kadar fazla fiyat vermeye değer mi derseniz bu bir hobi arkadaşlar. Yani herkes bir klavye alıp kullanabilir ama gerçekten bu bir hastalık. Onun için bu kadar para verenleri ben kesinlikle yadırgamıyorum. Yorum yaparken de buna göre yorum yapmanızı rica ediyorum. Almak isteyen arkadaşlar için Banggood linklerini ve indirim kuponlarını aşağı ekliyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.